Niewiarygodnie głupia i absurdalna decyzja chińskiego dyktatora Mao Zedonga doprowadziła do katastrofy ekologicznej niosącej miliardy ofiar. Przywódca w absurdalny sposób wyliczył, że likwidacja wszystkich wróbli pozwoli zaoszczędzić zboża na wykarmienie 60 milionów obywateli. Propaganda zaczęła głośno nawoływać do walki z ptakami, uznając je za szkodniki i zagrożenie dla kraju. Niestety decyzja okazała się mieć odwrotny skutek. Wróble regulowały populację szarańczy, która bez naturalnego wroga rozwinęła się, tworząc ogromną plagę, finalnie doprowadzając do wielkiego głodu, w wyniku którego zmarło 30 milionów ludzi.